Jæja, Daði minn, hvað segir nú gott? Ég er þess. Hvað ætlað þú að gera þegar þú verður stór? Ég ætla sko að verða lúðrefsveita stjórnandi. Nei, viltu nú ekki gera eitthvað sem er aðeins meira töff? Nei, sko Birgir lúðrefsveita stjórnandi, ég ætla verða nákvæmlega eins og hann. Jæja, þú ræður þessu elsku strákurinn minn. Já. Herðu, farðu nú í tíma nú og já. Skemmt, kyssa mömmu sínu við. Bless ástin mín. Bless mamma. Bless. Og ég er Dögg. Og við ætlum að vera kynnandi ykkar hér. Í þessari mynd. Já. Og, vitið hvað, þetta er sko fyrsta, eða svona næstu því, fyrsta myndi sem að lúðursveitin gerir grín af öllum hinum. Þannig samt búa til ykkur aðra svona mynd sem já. Er svona svipuð, en okkar verður miklu betri. En þessi sko hljómsveitina. Hún er best. Já. Og þið verða að vita það að sko, þó við séum að gera grína ykkur, þá megi tækja nær ykkur. Agnes. Já. Ég þarf alveg að pissa. Já, ok, farðu, ég skal bara klára þetta. Takk. Já, þið megin sko nefnilega alls ekki taka þetta nærri ykkur. Því að við getum sko, þó við séum að gera grína ykkur, þá þykir okkur ógæslega vænti. Ég þarf sko líka að pissa. Össi, bíddu eftir mér! Sann, þú vil ekki vera með. Ísland! Með síðum kaffinu, já, með kaffi og með eitthvað deila og ég. Já, þú séð löp og minn ég er síkla. Já, ég með, það er mín síkla og ég. Já, þú góði, já. Já, já, síkla. Já, það gekk nú ekkert vel í dag. Það verður bara hann sem söng. Við að spila nýtt efni sem ég er búinn að dreifa enn á púllinn. Og einn. Tveir og þrír. Nei, þetta er vitlaust. Byrjum aftur frá takti 7. Kemur fyrsta tóninn. Og... Og... 1, 2, 3, 4. Takti 20, þetta er allt vitlaust hjá þér. Og 1, 2, 3, 4. Nei, þetta er vitlaust. Nú vil ég fá túpu, klarinett, saxofón. Við erum með hvað, trompet, básúnur og allan pakkan. Allt nema flautur. En sko, Birgir, þú leifur okkur aldrei að spila. Þú leifur allir nema að spila. Nei, við erum mannskjur, við erum fá að spila líka. Það er allir nema flautur. Þetta er sko bara einelt. Þú veist að við getum að fara með þetta sko í Rauðakrossinn og þú bara, við getum bara kertið. Já, Rauðakrossinn, allt. Og sko, við höfum alveg tilfinninga. Við erum mannskjur. Já. Hættu þessu flautu. Það er sanngjart ekki. Mætti halda að ég held þetta verið eitth Something made you go beyond.
Denmark, þá töluðu flautunar aldrei neitt, ha? Og þú veist, og talaði heldur enginn í símann, sko. Í Denmark vorum við alltaf syngjandi og í Denmark vorum við svona girtið eins og við feðgarnir. Oh my god, nei, ég sko ekki farið að girna mig. Það er eins og einhver flóðhestur eitthvað. Ha? Er flóðhestur alvöru? Nei, svo vitlaus. En ég lægi með þig, þú þarf bara ógeðslega vitlaus. Nei. Víst. Nei. Víst. Nei. Víst. Nei. Víst. Nei. Heist. Má ég syngja? Nei. Hæ, krakkar mínir. Hætti þessu nú þessu massu spila yfir mér sétti sétti bangumæri. Og einn, tveir og... Hey, manstu eftir þegar vorum í hátunni? Já, djöfull var það ömurlegt. Við þakkum hlúður og setjum ánfæst bæði fyrir þeir og með Guð bless ykkur. Talandi Guð, þegar ég var á leið minni hingað, rakst ég á Guð. Guð, halleluja, get ég fengið halleluja? Halleluja! Segjum við saman halleluja! Halleluja! Og syngjum saman! Oh, happy day!